a donkey. I call it a donkey. Akamaru's gone. Now I'm gonna take a picture of this. Akamaru's gone. Brother, you're weird. Eñin pād ilo āne, Akamaru ej pād ilo āne, kọkoṇe, ej no, yeah, lale ṃōk. Can I have some eggs? Kōjeañ tōtōñ. Welcome. Eton. Toby. Toby. I'm gonna get some hay. Toby. Let him bite your butt. Jiṃor, right now, dude, the horse left. Ukot in ia, koṃeañ to jān ijeṇe. Now that you came, it left. I'm so tired. Liban ta? Very tired. Koṃeañ to jān ijeṇe. Ow, girl. I like to touch the horse. Oh, feel better. Dude, I'm tired holding him, but I like it. Black boots, Courtney. Hey, boy! Liki. Gonna give me the big food. You get the big food, I get the small food. Look, he picks his head up. I see his boogers. Look at his food. You okay? Food. Look at the land. Look at the food. Let's go, buddy. Jiṃor jab. Kwōjeḷā ke kūr ke ren wōn dipen. Hey, stop. Kōkōṃanṃan, be nice ñan men ṇe. You really care about Kamaru. That horse is gonna bite his hat. So dirty. It's so dirty. It's so dirty. Look, there's nothing. Oh, look. Wanna see? Wanna see? Look. Look at his teeth. Look at his teeth. Look at his teeth. Look where Toby landed. Oh, hey, mijak.